ดอลลาร์ในออกตุเบอร์ปุ่งดิ้งจินคงถูกมาขายแจ้งเขาตะแมงลองดิสตริกเตาเฉียมซับดิวิชันบางคนได้ไหมมกุลวงตัดขังกงไม่โบเลโรปิกอัพเอ็กซ์เลนสุขรอยสิกิลวงปัตตูด้วยไกจางเขาบ้าไม่ไกควันได้กางไม่อาคารนี้คณะลูปุยทวนปิลูกันในกบิวรันนะกบิวปิจังไรอิมฟาลคนได้ไหมเรมส์ฮอสพิทอลเขาราชาไกในบ้าไม่ตันใส่ไกควันได้กางไม่กไกปุยอาใจเล่กางไม่ปุยโตกดีเอ็กซ์เลนสุไม่บัมเขาแต่กระดิ่งกระไรกันดีปันติงันหลอกกันเทตันใส่มกุลวงให้กไกปุยอาใจเล่กางไม่ปุยไกโตตัดขังกงไม่แจ้งเขาเอ็กซ์เลนแต่ปักกันตรงนี้ตันใส่ Coordinating Committee on Manipur Integrity Kokomi Roy Thadao Convention ta naila mai dau kan the Thadao mai non Roy National Register of Citizen ta machuang lo mai jang Roy thonku mai dau kan tungai mi kum a hai in chum mai the khani lung in chamna kariu bam khangai mai phai kam the tuna Kokomi Roy sa kane tat ka mai November akhat le kanai khau Thadao mai non Guwahati khau convention bam ka mai khau taiกันนิวทอคุกี้เขาก็จะมองไม่นุนเดตุนะสักกันตรงนี้โกโกมีรอยดอลลาร์ในเพรสคอนเฟรนซ์ลัมเพลพาร์ตอินฟาลเขาบัมก็ไม่เข้าใจสักก็ไม่เกี่ยวทอเท่ากับไม่จัดที่รอยถ้าดาวไม่นุนก็น่าตานปริไทยมณิปูร์ปังทั้งรอยกว้างไม่มณิปูร์แต่ตีกตัวขังกุดไม่ก็กวยแต่กลุนไทยนะดิวฮันดัดงำปุนีเอตุนะโกโกมีตรงคอนเวนเนอร์สมอเรนดราทกจอมรอยสักนี่ State Government รอย War on Drugs Campaign ตะไคร้บ่ไม่เข้านี้ไม่ก็กวยเรื่องมาส่งเราดีขังนี้แจ้งหอยกันเลยดรักส์ให้รวยจะบนอายุตรงปันตีสุกมุดกำไมเราปุ่นเย่ตุนะสานดาวลนะรำไทยขังอินพูนันดีเรากันเลยตัดกันไม่กลุ่ม2022เขารวย NDB บังเขาจัลจีบันมิชชั่นตวงตานโนเนดิสทริกบังเขาตาเราละนาตานตวงรีพอร์ตก็กวยที่กูเรางำกันสินี้ใส่2024ทิ้งกลุ่มรวยนี่ไม่งันนะBill Tibak Pijang Roy Joint Action Committee Kasiam Lana JAC meeting October suin tasat nai tai khomji nam khau meeting kan mai khau tai mai ka goi roi la ding la lo ka mai kiu tho gwang puni mai November ru na kha long khau mi tong sembam tai Manipur government akani concern department roi tipat mak tong nai thai November ru na kanai khau roi None district bangkonai mai National Highway 37 khau indefinite economic blockade su puni the tuna sakane khadi ban khautai national project tan ba me ka goi ni thingam punithe tuna sakane tan ka goi hai loi lo mi tong sian bam hai nai na bam the tuna salana asai ngan tipat mangna ba mi hai tubui khau sin su ta lana chu tuna ni than kane jal jiban mission to water supply tan hai tanki ta loi lo the tiki dui supply su kang pipe ni mage mi tong tan hai ta loi lo na nam khau dui ren ra na bam mai kai lawang azu hai dui phangai punithe tumai machun gai mai nai na bam khau asai ngan na pipeline tigwa mak mai le renra na ta lo ka mai sub contract ta lo mai goi khang bill tipat mangna bam mai hai roi None district bangkho bam mai Matthew mai renra mai ariu na bam tungai imbu na mi tuang lam khau local MLA jang hiam lung pan mai khani dipu gang mai hilera committee chairman subam mai nang nai roi ni renra na bam mai public ka goi khang ka khat launa zai melong khau ti gwang lau khang karam lo pu to na ni sa kane mi tuang sen bam hai sabam mai November ru na khalung khau ti gwang mak to nai thai economic blockade hai ta kai punithe kumpu khau sisoi mai pa to nai thai contractor kai Vishnu Prakash Phunglia Limited akhani local MLA kaniu rai sigai ka goi kari la ni nai tuna samla me non le ariu ko me khotai sa kan to ngai mi to economic blockade khau hai nam to leader ka goi civil society organization nam tuang authority khani kandi me goi re ma suang lau khang ni sa kane mi tuang latlam ka goi hai joint action committee president Ephraim gang mai khani secretary M lan goi long kanai roi soi siloda ti pai kan thonge peace unity and prosperity to mela don bang khau khomji part 2 nam somtaw lo mai tuang rekchuruk na khatang mai foundation day kamong gwang puni mai November ta chat khau khomji part 2 charge kai ma khau at kai puni the kamong khau tai thon ku bui pa mai khani thai me na than kanai roi kamong tong convener khani secretary suna ta kai puni khomji part 2 nam hai kum 1963 khau roi somtaw lo tungai tuna sai imbu na foundation day kamong khau tai hill area committee chairman Tingang Longgang mai Temenglong Assembly Constituency tuang MLA Jang Hiam Lung
pan mai khani Director Tribal Affairs and Hills hana ka mai IAS kani re kamung bampi khani chakhong sumagin chunagwang gazaw lopni Foundation kamung khautai Minister Reverend G Gai Phulung Pastor Khomjitu khani Speaker Reverend Rathai Paure mai General Secretary RBCC roi lalau punie kamung kulunti hawai laukhang guest singer suna Anutam Remroy Thanchui Leugang mai khani Matthew Hom ka mai kani roi nugai miluni swalo punie Mitong kumong khau hai organization individual khani bye bye me ka goi roi changpum thinglo mongna kamong khau kadam gonglan chamlo pudiu khangni ti thai pakani akhani CSO ko goi roi ni kadam lan chamlo khang sakani imbuna khomji tu khoroi ginpang thang tenmi takamai alu nun ko goi ni mitong kamong khau gwangna kadam lan chamlo pudiu khangni ti thai pakani NDB tong Jal Jeevan Mission Bangkhaw Water Supply ka siam lau mai None District Bangkhaw kum 2022 khoroi tan ka goi loi lo mai tai sai ngan na pending bill statement government akhani contractor kai roi jawgot lau mongna bill tipat nok pijang roi National Highway 37 khaw economic blockade ta kai puni the tuna saka mai tai machuang mai suna sai longchum village authority chairman roi soi shilona samla menun khaw ti thai pakan the Imbuna saka me kyuto None District Bangkhaw nai menam ka goi hai Jal Jeevan Mission to water supply ka siam loi lo mai tai khwana machun gai menai na bam khaw pipeline ka siam lo mok mai khani sian tipat mangna bam mai roi renra mai khani chakan chara gong mai tingsai ka gan go megan khaw dui kaw mai roi mai ka goi khang renra mai ri no bame Imbuna state government roi thuk na tan chin thaw lo na dui supply shilo khang ni sakane Nagaland state khaw district kathan Meluru hai kasiam pada kanthe Meluru hai subdivision suna fake district Bangkhaw bamtonge komna full fledged district akani Nagaland toang 17 district suna state government roi kasiam pat kanthe kathan mai Meluru district khaw hai Pauchuri community non roi majority the tuna sakane Nagaland khaw hai daithau mai hai mai goi akani kabam ka goi khaw incham rap khang Government roi lungding nai mita inda bom tongai tuna Minister KZ roi media khaw sapakane Lon nai me suna Donald Trump roi USA tuang president suna phungdat punithe Donald Trump roi Kamala Harris khangswang bot hen kuna president election khaw jaw pau mai la kan tongai Donald Trump roi asai kum roi phunglen kanai me suna phung khangai kumna US tuang president kasing regdai na chanai tak mai suna Donald Trump roi phungdat punithe tuna sakane India roi 2036 kum Olympic Games host sukhang tumai hai official suna kaduan chinthau khanthe International Olympic Committee IOC Future Host Commission khang letter to intent hai Indian Olympic Association IOA roi 1st October nung tai ti ku kan tongai Olympic host sume hai kadau chana imphangi thai paina gang me nai puni economic growth social progress sabonun khang employment hai nai puni the tuna sakane Olympic 2026 hai kandi ru roi host sune me interest nai na ba mai nun kyutho Mexico Indonesia Turkey India Poland Egypt new administrative capital khani South Korea Seoul kani hai ka jawe tuna sae jam ngal lo the